Ti napalabas, nagballigi ni Gunday a nangpuor iti balay ni Kulig-o. Ket iti panagrangetda, nasugatan ni Kulig-o. Kinugkugtaranna pay daytoy sakbay a timmaray. Kalpasan dayta a pasamak, naglayon ni Gunday idiay Sinamar ket idiay a naginana. Inikkan met ni Manayon iti kabalio nga aramatenna iti sadinoman a papananna. Naglayon daytoy iti pagnanaedanda kada Baket Singban, ket impakaammona iti baket ti inaramidna idiay saguday. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng! Malta, naimbag ngarud ta saandaka a nakemmeg dagiti pasurot ni Kulig-o. Nakasaganaak no bilang, Nana. Agsubliak kalpasan ti dua a lawas. Ket no saan nga agikkat ni Kulig-o iti kinapangulona, mapilitanak a manggudas kenkuana. Ania? Nakasaganaak iti aniaman a mapasamak, Nana Singban. Malta, amangan no dagiti taga-Sinamar ti madaksan iti kastoy nga ar-aramidem. Ania? Ta asino ti pabasolen ni Kulig-o iti daytoy nga ar-aramidem, Malta? Saan kadi a taga-Sinamar? Nakasaganan dagiti taga-Sinamar iti mabalin a mapasamak, Nana. Gapu kenka, maisagmak ti Sinamar. Nana. Ibagbagak daytoy, ta amangan no adda ti makuna ni Pangulo Manayon kenka. Nagsaritakamin maipapan iti dayta a banag. Isu nga awan ti pagdanaganyo. Ala, makaammoka ngarud, balasangko. Basta agan-annadka koma. Adtoy ti angerem a ram-out ken bulbulong, Malta. Makapasayaat daytoy iti salun-atmo. Papigsaennaka ken makatulong para iti panunotmo. Agyamanak, Tata Kiwing. Napanko innal-ala dagita a ramut idiay bantay dagiti kakabsat nga ita. Ha? Adda gayyemko a nangtulong kaniak nga ita. Isu nga adu daytoy insangpetko a ramut. Nagsayaat dayta nga ita, Tata? Wen, inagasak idi ti anakna. Saan idi a makapagna ti anakna gapu ta natnag iti kimmalay-atanna a kayo. Ngem inan-anusak a napan inag-agasan ken inil-ilot. Isu nga ita ket makapagnan. Kasta gayam, Tata. Ala, ta siakon ti manganger iti daytoy. Apong Dammay, saanta kadi nga agawid idiay saguday inton bigat? Awan met eskuelami. Sige, apo. Agawidta a. Kayatko manen ti agkabalio. Wen, apok. Sige, agawidta idiay saguday. Ayabakto ni Hidon, ta inkami agkabalio idiay rantio. Wen, apok. Makaammoka. Ala ngarud, labaantan dagiti murengta. Tapno inton bigat, agpasagudayta. Adda awitko a prutas, Siampak. Ket adda metten ditoy basket dagiti kanentayo. Intayon idiay rantio. O, sige. Intayon, Uncle Siampak! Auntie Linaya! O, sige, intayon. Mayat dayta kallugongmo a, Gab. Bagaymo. Impakallugong kaniak ni Apong Bangsalan. Nasayaat dayta, tapno malingdan ti rupam iti init. Kasla payabyab, ngem lupot met. Ala ngarud, intayon. Ala, siakon ti mangbitbit kadagiti balontayo, Linaya. Ania? Ay, isu met la gayam nga agar-aramidkayo manen iti balay, Akleo. Wen, baket Dammay, agaramidkami iti balay ni Pangulo a mapuoranto manen. Ha? Tunggal agaramidkami iti balay ni Pangulo, mapuoran latta. Ay. Kuna ni Pangulo a babai kano ti nangpuor iti balayna ken ti nakarangetna. Babai. Sigurado a ni Gunday. Ket kuna ni Pangulo a ni kano Linaya. Ania? Ngem diak patien. Ngamin, ay-ayatennak ni Linaya. Isu a diak mamati nga umay mangriribuk ditoy ni Linaya. Ha? Ania diay kunam, Akleo? Ay-ayatennaka ni Linaya? Permi a. Ha? Kasta kadi? Idi naminsan ngarud, inagkannak ni Linaya. Nagmayat ti rikna. Kaano nga inagkannaka ni Linaya, Akleo? Idi naminsan, inagkannak iti tagtagainepko. Ha? Sayang, saanak koma a nagriing. Ket ta nakariingak, gapu ta mapupuoran met gayamen ti balay ni Pangulo a nagturoganmi. Akleo. Isu a diak patien a ni Linaya diay nakaabungot nga immay ditoy. Asino ngarud ti atapmo? Ni Gunday! Ania? Wen, baket Dammay, ni Gunday. Amangan no sibibiag ni Gunday ket agibalbales. Pagkunaam iti kasta, Akleo? Isu laeng ti natured a babai ditoy saguday. Nabayagen a natay ni Gunday ta pinatayyo. Saan kadi? Ha? Ay, kua? Saan a siak a ti nangpatay. Aminkayo, Akleo. Laingka gayam nga agkabalio, Tamar. Wen, insuronak ni Uncle Akleo. Sika ngay, asino ti nangisuro kenka? Ni Ama. Hidon, mabisinakon. Awan met ti makanta ditoy. No kayatmo, mapanta idiay balaymi, ta manganta. Ania ngay ti kanenta idiay balayyo? Innapoy a. Saanen. Idiay laengen balaymi ti papananta. Agkabaliota a mapan idiay. Sige, mapanta ngarud. O, adtoy ti tubbog ti niyog, Gab. Uminumka. Wen, Auntie. Naimas, Auntie. Sika, Siampak, kayatmo kadi pay? Ikkak pay ti tasam? Saanen. Innapoymo pay. Ikkak pay ti platom. Saanen. Saan a mabalin. Nasken nga ibusentayo daytoy balon nga insaganam. Kanentayo amin. Awan ti masayang. Uray sika, Gab, manganka a naimbag. Wen, Auntie. Ngem nabsogkamin ken ni Gab. Ay, saan a mabalin. Ibusentayo ti makan. Bassit laengen daytoy natda. Sayang met. Ken sayang ti bannogmo a nagluto. Oh, sige man laengen. Kasta a. Oh, ania ti katawaam, Gab? Ngamin, diakon makatakder iti bussogko. Ania? Ala, saanmon a piliten no nabsogkan, Gab. Linaya, ti matda, iyawidko, ta ipakanko iti aso. Ay, sige man laengen. Ngem, saantayo pay nga agawid a? Agkabalioak pay. Ania? Bay-amon ta agkabalio pay. Sika a talaga, Siampak. Panpanoynuyam iti kayatna. Saan a bale, ta saan met a dakes. Ala, agpalpaka, Gab, ta agkabaliota manen. Sige, mangankayo laeng, Tamar. Hidon, adu dayta linuto. Sige laeng, Hidon. Manganta a. Naimas ti sidata. Karne ti ugsa. Wen, kayatko la unay, ta naimas. Wen, apo, mangankayo. Ken adu pay ti innapoy. Sige laeng. Apong, kalpasan ti pananganmi, inkam aglangoy idiay karayan. Ha? Ay, saan a. Dikay mapmapan iti uray sadino a karayan a paglalangoyan. Apay, Apong? Napudot la unay, apo. Amangan no agsakitkayo. Inton bigat laengen nga inkay aglangoy, ta mapankayo iti agsapa. Wen, Tamar, inton bigat laengen ti agsapa. Sige. Idiayta laengen hardinyo nga agay-ayam. O, sige. Wenno saan, agbasata iti libro. Diak kayat. Agay-ayamta ketdi. Agtiliwta iti tuwato. O, sige. Ala ketdin, apo. Mangankayon, tapno saan nga agbaaw ti makan. Linaya, nasken nga agsanayka latta iti pannakilaban, nga uray addaka idiay kabisera. Manong? Ditay ammo dagiti mabalin a mapasamak. Maawatak. Inton bigat ti agsapa, makipagsanayakto kadakayo, sakbay nga agpakabiserakami. Nasayaat no kasta. Rumaut kadi manen ti taga-Saguday, Manong? Kasta ti agparparikna kaniak, adingko. Ngem nasken latta a nakasaganaka a kanayon, nga uray addaka idiay kabisera. Wen, Manong. Amangan no mapannaka rauten idiay ni Kulig-o. Saan koma met, Manong. Mairaman dagiti ubbing no kasta ti mapasamak. Salaknibak ni Gab. Diak itulok nga dadakes a mapasamak kenkuana. Linaya. Saanna nga iraman ti kaanakak. Ta diak mapakawan. Dayta, Pangulo! Nalpas manen ti balaymo. Apuoran danto manen. Suronennak kadi manen? Saan, Pangulo. Ibagbagak laeng ti pudno. Apay, itulokyo kadi a mapuoranto manen ti inaramidyo a balayko? Saanen, Pangulo. Makabannog ti agaramid iti balay. Naimbag koma no saan a dakkel ken napintas. Isu a nasken nga agguardiakayo a naimbag. Wen, Pangulo! Pangulo Kulig-o, agsublikamin ken ni Tamar idiay kabisera. Ta agiskuela manen inton bigat. O sige. Ikkanka iti para iti abastoyo, Baket Dammay. Agyamanak, Pangulo. Uray bassit laeng. Gapu ta nangalaakon ditoy iti bagas ken dadduma a masida. Sige. Yurayyo, ta ibaonko ni Akliw a mapan mangala iti kaha ti saguday. Pangulo. Napuoran ti amin a kuartak, Baket Dammay. Isu a mangalaak iti kaha ti saguday. Pangulo. Ama, Pangulo. Tamar. Agsublikamin idiay kabisera. Kailiwkon ni Auntie Malta. Auntie Malta? Ha? Asino dayta nga Auntie Malta? Pagayammi ken ni Apong Dammay, Ama Pangulo. Naglaing nga agluto iti tinapay. Ania? Ay, kua, pagayammi ni Malta, Pangulo. Maysa met laeng a mangngagas. Isu ti nangilot idi iti sakak, idi nailigusak a diak makapagna. Kasta kadi? O sige, urayenyo ti kuarta nga itedko kadakayo. Mayaten, Pangulo. Adda manen balaymo a mapuoranto. Akliw. Pangulo? Diak kayat nga agsaoka pay iti kasta. Pangulo. Pagsaganaem ketdi dagiti mannakigubat, ta rumauttayo idiay sinamar. Ha? Rumauttayo, Pangulo? Wen, ket gudasem daydiay a Linaya. Ha? Ni, saan a, Pangulo. Ket no asawaekto ni Linaya. Sumardengkan! Ala, pagsaganaem dagiti mannakigubat. Aginsayokayo ita, ta inton bigat, rumauttayo. Nasken nga agsubliak idiay saguday, Nana Singbal. Ammoak no ania ti mapaspasamak idiay. Sige, makaammoka. Basta agannadka koma. Wen, Nana. Ay. Ammok a madanaganka, Nana. Ngem ipanamnamak kenka. Awan ti dakes a mapasamak kaniak. Ikarik dayta. Malta. Ita met laeng, mapanak idiay saguday. Ala ngarud. Aggiddantan, ta mapanak idiay dagus da Manang Dammay. Sarungkarak ida. Sige, agsakaytayo iti kabaliok, Nana. No kasta, nagpasaguday ni Malta. Wen, Manang Dammay. Saanen a dimmagas ditoy. Anian ni Gunday? Ay. Ala, bay-anta lattan iti kayatna nga aramiden. Ngem, ay. Binagbagaanta metten. Uray ni Lakay Kiweng, ket binagbagaanna metten. Ngem aramidenna latta ti kayatna. Talaga a kayatna a balsen ni Kulig-o. Ania ngarud? Idawdawattayo laengen a sapay la koma ta awan ti dakes a mapasamak kenkuana. Sapay la koma. Adayo daytoy ayanko. Ngem makitak dagiti mannakigubat ti saguday. Agsansanayta. Kayatna a sawen dayta. Adda panggepda a rumaut idiay sinamar. Basta kasta nga agsansanayta, sigurado nga adda panggepda a rumaut. Agsubliakon idiay sinamar, ket pagsaganaek dagiti mannakigubat. Nasaysayaaten tay agsakbaykami. No kasta, idiay gayam saguday ti napanam, Pangulo. Isu met la gayam a dika makita iti aglawlaw. Ladingitek no diak impakaammo kenka ti ipapanko idiay saguday. Ammok, Pangulo. Ammokem nga amangan no sumurotak. Isu a saanmon nga impakaammo kaniak. Ladingitek, Siampak. Maawatanka, Pangulo. Agyamanak ta maawatannak. Nasken nga agsaganatayo. Husto pay laeng ti nagparikna kaniak nga amangan no rumaut ti saguday. Ket ita, agsansanaydan. Uray agsanayda, Pangulo. Maabakdanto met laeng. Dika agsao iti kasta, Siampak. Ta ditay ammo ti kabaelanda ita. Pangulo. Isu a nasken nga agsanaytayo met. Ken nasken nga agridamtayo a naimbag. Kabarbaro manen ti balay ni Kulig-o. Nagpartak ti panangipatakderda iti balayna. Dagiti maag a pasurotna. Kaykayatda latta ti agbambannog. Sige, sapulenyo. Sapulenyo ket idatagyo kaniak. Nasken nga agalibtakak, ta amangan no siak ti sapsapulenda. Ni ngata Gunday ti sapsapulen da Kulig-o. Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng!